Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini kita berada di 0 km Masamba. Destinasi kita hari ini yaitu ke permandian air terjun Bantimurung, Kecamatan Bone-Bone. Pantau terus ya, salam pesona. Kita sudah berada di pertigaan Kecamatan Bone-Bone dan jalan menuju ke lokasi permandian air terjun mungkin sekitar kira-kira 15 km. Never seem only so close, but I seen perfection under your clothes. Yeah, we fell in love and we built a home. Though we may never see the streets of Rome, and I hope it's okay. Just the unknown is on its way. If I died in your arms, it's right where I'm supposed to be. You know I'm not afraid as long as you're next to me. Sahabat Sport Tourism, jadi kita sudah berada di jalan menuju destinasi kita itu yaitu permandian air terjun Bantimurung. Nah, kondisi yang kita lihat sekarang ya begini, sudah bagus. Jadi jangan ragu untuk datang berkunjung di permandian air terjun Bantimurung. Hurt you, I wouldn't, 'cause you're too important to me. Alhamdulillah kita sudah tiba di jalan masuk ke permandian air terjun Bantimurung. Walaupun tadi sempat jalan berapa ratus meter ya Pak? 300 ya? 300 meter. 300. Karena di sana tadi ada pekerjaan proyek, jadi saya turun dari mobil. Tapi kalau naik motor aman, kita bisa langsung masuk ke objek wisata permandian air terjun It's Bantimurung. magic what you do to me. Electric feelings flow through my body. Oh, clouds in my judgment, can't think straight or even see clearly. Oh, Sahabat Sport Tourism, akhirnya kita sampai juga ke destinasi kita yaitu permandian air terjun Bantimurung, dan tentu saja jangan lupa membayar tarif retribusi 5.000 per orang. Sana kita lihat ada fasilitas yang disediakan, ada ruang ganti dan WC untuk wanita dan pria, dan ada juga gazebo, dan tentu saja sebentar lagi kita akan menikmati air Sungai Bantimurung yang jernih. Yuk. Jadi saya sudah berada tepat di lokasi air terjun Bantimurung. Di lokasi ini kita bisa gunakan untuk mandi-mandi teman-teman. Di sini aman, airnya jernih dan sangat dingin, tapi asik dan kita bisa nikmati bersama teman-teman, keluarga dan lain-lain. Jangan lupa ya bawa bekal. Tapi untuk terus ke atas kita bisa foto-foto, selfie. Tapi untuk turun jangan dulu ya teman-teman, karena di sini ada batas area pengunjung.